Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Bless Apimwar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jelo and Benis Lakindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufresina Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Jelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jos and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Inco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chica Rion, Irene So. Manlutak, Medina and Folintan family, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Sion and Marco Manabat, John and Joan Ritis, Jonalyn Gangcuangco, Leonardo Gatchalian, Eddie Jacosalem, Ian Carl Anastasio, Ernie Badilles, Malu and Bea Jacosalem, Mel De Dios, Lucia Mandap, birthday Menard Torres, Narsen Sampang, Marvin Serrano. Kayadwanan, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda. Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay and Nicole Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Drake Tyler Domingo, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Renato Ocampo and family, Cassidy Rosardo, Cassidy Jurado, Malu and Beatrice Faith Jacosalem, Stephanie May Atanasio. Kapaldanan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Virgilio David, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Josie Inco, Perdi Justimbante, Bernie Saplala, Didi Abaya, Lucia Flores, Marieta and Roelio, Edna and Joel, Roman and Tess, John Romel Manlutak, Gerly Ruth Serrano, Felisa Serrano, Alma Pineda, Conrad Maglalang, Erwin Sombillo, Mary Grace Badiles, Divine Atanasio, Rodolfo Cuenco. At ding kaladua ding makatuki, Edilberto Guasioco, Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada Corazon, Presi Gliceria Andrea Francisco, Marvin Jose Boy Bituin, Jose Salvadora Juan Severa, Roberto Wang, Lorenza Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucia, Aurora Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato Tomas, Estaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Benedicto, Arsenia Epifanio, Maria Inco, Albert Torres, Arsenio Maria Cruz, Dolores Castro, Felix Virginia Cuenco, Ricardo Eduardo Bernardo, Roberto Agustin, Diosdado Melanio, Elena Aurea, Corazon Lucila Nestor, Ernesto Carlito Eduardo, Jonan Anthony. Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana Pelino Salome, Jose Tongol Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon Maria Godofredo Getulio Lucina, Eduardo Calma Senior, Albina Benjamin, Consolacion Reynaldo Santiago Rosalin, Melvin Gregoria Eli Honorio Marcela, George Rodolfo, Jose Ramier, Maxima Jose Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo Felicidad, Melanio Paulino, Patricia Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio Florentina, Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla Hamilcar, Renato Rosario, Flora Jacinto, Estrelita, Ramon, Virgilio, Jose, Remedios, Apung Nene, Apu Sinto, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Judia Uy, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Frank, Sipsran, Corazon, Sical, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marceleno Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Nicolas, Rafi Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo Santos, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon, Maria, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo, Calma Senior, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jose, Apolonia, Among Damaso, Juliana, Maximo, Petronila, Manuel, John, Gil, Antonio, Roberto, Honorio Domingo Jose, Aurora Nuki, Abelino Rosario Diwa, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Reino, Ray Ronnie Bidang, Simona Corazon Osang, Eugenio Maria Cleope, Isabelo Catalina, Eugenia George, Elbert Manalastas, Bernardita Roque, Braulio Junior, Paulina Ocampo, Christian John Feliciano, Ulpiano, Adrian Joner, Virginia Esperanza Emerenciana, Gordon Jesus Jose Felicitas, Jose Calma, Haynes Joan Otto Brandel, Jenrick Gotenbes, Claudia Emerenciana Torres, Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana Miguel Maria, Alvin Antonio Lilia Ernesto, Jericho Luis Adelinda Terry Lina, at ding kaladua da di Lourdes, Francisco, Cecil, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginung Jesucristo, alilan na la ring katawan tamung matbud at malalaso, at gawan na lang kalupa ning katawan nang maslag king ligaya. Ing sala na at kapayapan manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kapatad, kaniting kaduang Domingo ning panahun ning Kuaresma, misan pa aduan ta king Ginu ing patawaran na katamu karing anggang maralumdum a penandit a penamdaman tamung pepaimburisan na katamu at migduda tamu king lugud na. Yagkas ta ngeni ing miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin mu kami king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O maula at banal a Dios, king pamaglakbe nang papunta king keyang pamailasa at kamatayan, pepasilip mu kang Jesus a Anak mu, ing ligayang manaya keya, potang mibangun neng ibat king kamatayan. King kasakitan ning bie mi at karing bigu ming pamagkapilit mibayu kaniting yatu, bustan mung sunlag ya kekami at karing kekeng kapatad ing metung a sinag ning kapanayan, a miangat at mantabe kekami king dalan papunta keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ing Dios tiki ne king lula i Abraham at ngana kaya, Talangan me ing banua at bilangan mu ring batuin nung agyu mung bilangan. Makanyan la karakal, nganang tinuglung, ding maging palipi mu. I Abraham, binili na king Ginu ing keyang tiwala, at ing Ginu, kilala nang kabanalan nang Abraham iti. Aku ing Ginu, nganang sinabi kaya. Ing misaka keka, keti ibat karin Ur da king Kaldeos, ban iting gabun ipabandi ku keka. O Ginu, kakung Ginu, nganang kinutang Abraham, nanu ing maging katibayan ning pamanalibandi ku kaniti? Mekibat ing Ginu kang Abraham, Ikwa mu kung metung a biserung baka, ay atlung banua tua, metung a kambing a babai, ay atlu mu namang banua tua, metung a tupang lalaki, ay atlung banua tua, metung a batu-batu, at metung a pitsun. Deti dela na la ngan Abraham kaya, at sigsag la tidwa kapirasu, at binili ne ing kasagsag king kangatban ning kabangal na. Dapot ding ayup e na la sigsag. Dinatang la ring buitre, ban sagmit karing animal a pete nang Abraham, dapot inabuang na la. Inyang malapit neng lumbug ing aldo, i Abraham, mipatudtud yang malalam, at selakban ne ing makapangilabut a dalumdum. Inyang ikwa na ing limbug ning aldo at meralumdum na, linto ya ing metung a babasuk a kalang at metung a milalablab a sulugi. Linabas la, pilatan da ring makatalagang a sigsag a animal. King pamakitagum a ita, karin ne tinatag ning Ginu ing metung a kasunduan kambe nang Abraham. Anti ya keni ing kasunduan. Karing palipi mu, babie ku iting labuad, manibat king wadi ning Ehipto, angga king ilug a maragul, ing ilug ning Euphrates. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Tutuki tamu ngan pu. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. Ninu ing kanakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. O Ginu, pakiramdaman mu ing kekaus ku. Malunus ka at pakibatan mu ku. Ninu ing pita nga mung sumabi meka keni, panintunan mu ku. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Nga kung mekibat, buri ra kang akit, Ginu. Lupa mu e mesapapampan kaku. King kamua mu e mesapalakwan, sa lalakwan o paburan man, O Dios, a kakung kaligtasan. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan na ning Ginu, keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu paynan ing lub mu at e ka tatakut, wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Filipos. Misasanmetung kayu ngan sanang makitulad kanaku. Binye mi ing mayap a alimbawa kekayu. Pagumasdan yu la at tukyan ding makitulad na kaniti. Sinabi ku nang maralas kekayu, at ngeni mipapatangis kung ulitan kekayu. King dakal la ring mabibie, antimong kasalang ning krus nang Kristo. Deti pawalangan painturu king kapahamakan. Uling ing karelang atyan yang dios-diosan da. At binarang pagmaragul, itang sukat da sanang pikarine. Ing bukud mung maulaga karela, ila pin detang bage-bage, para mu keti king yatu. Para kekatamu ngan, ing tune tamung balen atyu banua. At king banua, karin ya manibatan ing panenayan tamung talapagligtas, i Jesucristong Ginu tamu. Ya alila na la ring katawan tamung maina at talakalaso. At gawan na lang kalupa na ning katawan nang maslag king ligaya. Daptan na iti king kapamilatan na mu rin itang upaya, a nunu na ipalalam ing sablang bage king keyang pamanyakup. Inya sa, kapatad ku at kakaluguran, asabi ku nang buring akit, ikayung kakung pakamalan, tula ku at pagmaragul. Makanyan kayu sanang manatiling matatag king pamabie-bie yung makayagum king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Tiki ne i Pedro, i Juan, at i Santiago, minukyat la king bunduk ban manalangin. Kabang manalangin i Jesus, minaliwa ya aske ing lupa na, at meging makasilo antimong kildap ing imala na. Kabud-abud linto la karin ding aduang katau, makipagsalita la kaya. Deti la pin di Moises at Elias, a maslag king ligayang sisikat karela. Ing pisasabian da ilang atlu tungkul king paglako a malapit na nang dikilan karin Jerusalem. Ngeni i Pedro ampon ding kayabe na mitutundu lang e mu nanu, dapot lebanan de ing tundu. At atangalan da ing kaligayan nang Jesus ampon ding aduang kataung kayabe na. Inyang deting adua umera neng lakuan i Jesus, i Pedro nganang migsalita kaya, "Maestro, masanting ing keti tanamu. Gawa kaming atlung torda, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias." King kamatutuanan, e na talus itang keyang sasabian. Kabang sasabian nang Pedro iti, linto ya ing biga at tinakap karela. At inyang mibusal la king biga ring alagad, tiblan na la ning takut. At ing metung a siwala meramdam ya ibat king biga, ngana, "Iti ya ing kanakung Anak, a kanakung pinili. Makiramdam kayu kaya." Kabud tinuknang yang migsalita ing siwala, ikit de ring alagad i Jesus ya namung dili na. Ding alagad e la migsalita tungkul kaniti. At ala lang belitanan ninuman kanitang panaun a ita ketang ikit da. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Miyayaliwa pu ing balitang apapanalben tamu, o miyayaliwa itang akakit tamu, daramdaman tamu, atin nang sabian tamung good news, atin bad news, atin mu namang ausan dang fake news. Deng aliwa ayunan da nung nanu ing e ustu. Deng aliwa naman sasalungat la ketang balu dang e ustu. E tamu asabing Kristiano tamu o Katoliko tamu, patse ayunan tamu nung balu tamung mali ya ini o e ustu ini at ayunan taya pa, anti tamung kakatig king kaburian na ning demonyo. Ketang milabas a Domingo, dimdam tamu ing ebanghelyo tungkul king pamanuksu na ning demonyo kang Kristo. Atlung beses, atlung ukdu, sibukan ne ning demonyo i Kristo. E ya pepawa kareting tuksu. Itamu man, kaluguran kapatad, alang milibri king tuksu. Daratang ing kapagsubukan o ing mabayat a problema o reng tuksu king bie tamu, antimo waring kakambal tana ren, uling tau tamu mu. I Kristo, Dios yang tutu, tau yang tutu. Pero agyang sabian tamung tau yang tutu, pepayali ya, e ya pepawa king pepawaga na kaya ning demonyo, uling balu nang Kristo, e ne dapat tukyan itang e ustu. Dimdam tala pu ring pamamasa, nung pekiramdaman talang miyamasamas, agkatan da katamu namang ibusni tala reng pusu tamu at makiramdam tamu nung nanung kaburian nang Kristo para kekatamu ngan. I Abraham, ausan tayang pengari o tata ning kekatamung kasalpantayanan. Inaus neng Yahweh, mekipagkasundu ya i Yahweh keya. Manan mung sinabi na kaya, lawen mu talang akabanua, bilangan mu deng eganaganang bituin a rian, oren deng kekang maging inhabitants o lahi. At balu tamu na i Abraham, matua ne. Anyang sabian nang Yahweh kaya, mako ka keni at munta ka ketang lugar a nung nu ku nukara ka dala. Memintu ya, mekiramdam ya king amanu na ning Dios keya. Bista't man ating kapikakunuan keng dimdam tamung mumunang pamamasa, pero mekiramdam yang miyamasamas at mekipagkasundu ya kaya ing Dios. Alang aliwa potang itamu makiramdam tamu, aliwa ketang kaburian tamu, nune king kaburian na ning Apung Ginu. I Kristo, anyang tiki no rening atlu nang alagad papunta ketang bunduk ning Tabor, Mount Tabor ing aus da, is the Mount of Transfiguration. Tiki no karin, minukyat la king bunduk. Anyang minuna, isip-isipan ku, siguru e ne man masyadung matas itang bunduk a ita. Ne po. Oneng anyang apasyalan mi ing bunduk a ini, anyang 25 years ku keng kanakung pangapari, mig-pilgrimage kami king Holy Land, metung ya kareng binisita mi, e me pwedeng alakaran paukyat. Dapat sake kang saken, o cable car ada, kaybat mukyat ka ketang babo. Karas mu ketang babo, ating atlung chapels. Kalupa ning suggestion nang Pedro, anyang ikit neng menaliwa ya aske ing Ginu at dening kayabe na, antimong kikislap la king sala. Kikinang la, makipagsalita la rening adua, i Moises at i Elias keng Ginu, at ikit nang Pedro ampo rening aduang alagad, atangalan da, Ginu, manatili tana mu keni. Manalakad kung atlung torda, metung para keka, kang Moises, at kang Elias. I Moises balu tamu, kaya la menibatan ding batas. I Elias naman, kaya la menibatan ding propesiya, is the representative of the prophets. Balu tamu na king lumang tipan, dakal ing ula tungkul king Mesias. At i Kristo yang katuparan ding sablang ula. At keta karetang ulang a ita, kayabe ya itang kasakitan a dalanan na ning mengabus, ning magligtas kekatamu. Nya pin ing responsorial psalm, Salmo, nanung pekibat tamu, Ginu, ika ing kanakung sala at kaligtasan. Tuki-tuki la rin, kaluguran kapatad. Pero ing masanting a bage na dimdam tamu nandin king ebanghelyu, kabang tatangalan nang Pedro o dening aduang alagad itang malilyari, likuban no ning metung a biga. Keta pung panaun a ita patse ating biga, anti ya mung bababa ing Dios. E re akakit, pero dimdam de ing boses. Oyni ing kanakung anak, a kanakung pinili. Makiramdam ko kaya. Ing pungkutan ku ngeni kekatamu ngan, makiramdam tamu king Ginu. Pakiramdaman kaya taya kaya potang alimbawa, asnang karakal ing amuyut ning yatu makapalibut kekatamu. Asna karakal ing daramdaman tamung kalaraman o karokan a akakit tamu. At mekad, neng ka imbes na labanan tamu ing sablang iti, kakatigan tamu. Makiabe tamu, matula tamu. E wari anyang libakan ne i Kristong makapaku king krus, dakal la reng matula. Dakal la reng meili ketang pamaglibak na king krus nang Jesus. Sasabian nang San Pablo king kaduang pamamasa, e ye lilibakan i Kristong mipaku king krus. Uling pablasang king pangapaku na, tinggap taya ing bayung bie. Nanung parasan tamu, nanu sasabian nang Pablo? Ing parasan tamu banua. Bisa tamu ngang miras banua. Kapilan man, e na katamu agkat Kristo king impyerno. Nung sasabian na ning metung, munta ku king impyerno, kayabe da kayu ngan. Ikayu nang tuki nung bisa kayu. Kaluguran kapatad, ing matulid, ing mayap, ing kabanalan, balu tamu pu. O ini ing dahilan, obat sisimba tamu. Keng kekatamung pamanyimba, manalangin tamu. Bayu ya migbayung anyu i Kristo, itang asken ing keyang katawan, menalangin ya. Siguru ketang pamanalangin na, talagang dimdam na, o kaya keng ketang sarili na, itang kayang communion with God, with the Father, menaliwa ya. Pota pung mangadi tamu, ating pamagbayu. E yu sasabian potang mangadi kayu, balamu ya naman, sinimba ku ya naman, minuli ku ya naman. Ali. Nung tutu ing pamanyuyu tamu king Ginu, babayuan na katamu. Mekad, aliwa ya king lual, itang keng pilubluban tamu. Mekad linub ka keni, atin kang mua king asawa mu, king anak mu, king kamag-anak mu, king kapatad mu, ating mua king pusu mu. Pero menalangin ka, Ginu, idayu mu pu ing mua king pusu ku. At kaybat anyang kalual mu, aliwa na ka panamdaman. Mekad, anyang minuli ka, kinaul me pa ing asawa mu, kinaul me ing anak mu, kinaul me ing kapatad mu. O ita ing tune pamagbayu. E ra akakit ding aliwa, pero ika balu mu, ating migbayu keka. O ining kayaduanan na ning panaun na ning Kuaresma. Panaun na ning pamagbayu. Ana pin ing entrance song tamu nandin, "Magbalik kayu kanaku." Tutu, magbalik tamu king Ginu. Lalung-lalu na potang mababaldug tamu, malililit tamu king dalan, magbalik tamu king Dios. Uling ya, tututu ya karing keyang kasunduan kenu man. E ya maglaram ing Ginu. Ing sablang gagawan na, mibayube na king krus, at karin inapse na ing tune nang lugud kekatamu ngan. Banal man o makasalanan, linigtas na katamu Kristo. Sana pu potang makinabang tamu, pangaku tamu kaya, Ginu, sana busal ning karalumduman, ning kalaraman, maging tutu ku sana king pamanyuyu ku keka. At kanita pu maging mabunga ing kekatamung pamanyuyu kang Kristo a Ginu tamu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo a anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Bustan yung panimunan na katamung Jesus king matas a bunduk, a nung nuna kata buring manalangin, kayabe na. At nga tamung sumabi, Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ulitan tamu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne king keyang Iglesia ing metung a masalang tagimpan ning pamisanmetung da ring sablang balayan at kultura. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing pamuntuk ding bansa ing metung a masalang tagimpan ning pamipabalkatuliran at kayapan ning yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie na karing mipagkalaman gelingan at pibandian ing masalang tagimpan ning pamikirake king karelang kayatinan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing kayanakan ing metung a masalang tagimpan ning pamanyuyu at pamagtagulaling mibayu kaniting yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing daralan kasakitan ing masalang tagimpan ning pamakiagum king karelang sakit at kapigaganakan karing king Ginu a mamusan king keyang krus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing kekatang komunidad Kristiana ing tagimpan ning pamikasanmetung, pamangalang at pamananggap king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ginung Jesus, pakiramdaman mo ring panalangin mi, e mamako siping mi at mamantabe kekami king lungkut at ligaya, kekaba ning dalan ning papunta keka at king Ibpa, ngeni't kapilan man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, tinape at alak ding regalung daraun mi arapan mu, nung makananu ing anyu nang Jesus anting metung a taung kalupa mi, mialilan kapamilatan ning sala ning ligaya. Alilan mu sana iting aldo-aldo pamangan at inuman king Anak mung pakamalan. Tairan mu keng makiramdam king keyang amanu, at pasiknangan mu kami kapamilatan ning keyang katawan, ban makapagbayu ke lub agpang king kaisipan nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King banal mung bunduk bilalag na ing keyang ligaya arapan ding keyang alagad, sidya no para king lalapit nang kamatayan. Nasa nong ituru kapamilatan ning batas at ding propeta, king ing mipangakung Kristo, kailangan ya pang dumalan kasakitan, bayu ya miras king ligaya ning keyang pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape. Pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keng disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keng disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, i Among Josel ing kekaming kura paroko, i Among Red ing keyang bikaryo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose ing esposo na, kayabe ring apostol, i Santiago ing kekaming patulunan at ding sablang santo a tinubad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ipanalangin mi, ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan. Oyni i Kristo, ing sala tamu at kaligtasan. Ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Atin tamu pung second collection para king national migrants. Deti pung malikum a pera, ila pung gamitan ning pisamban ban idala king Episcopal at Archdiocese. Dakal pung salamat karing binie yung saup, ing Dios na pu yang balang mablas king kekayung ganaka. Kapabaluan pu, bukas pu, Lunis, March 17, atin tamu pung Santa Misa para king kaduang aldo ning Triduo, parangal kang San Jose, itang alas 6 pu ning abak. Makanyan din pu itang Martis, March 18, alas 6 ya naman pu ning abak ing misa, antimo pu ing sadyang misa balang Martis. Ita naman pung Miyerkules, March 19, para king kapagmasusyan king solemnidad nang San Jose, esposo nang Maria, ing kekatamu pung Santa Misa, alas 6 ya naman pu ning abak. Kayari na pu nita, takiki ya pu ing prosesyun papunta king San Nicolas Chapel. Makanyan din pu, ita pung 5:30 AM, mikakumpisalan tamu pu keti parokya, kaya agkatan mi la pu retang bisang magkumpisal para ketang aldo na pu ning Miyerkules. Ita pu rin pung aldo ning Miyerkules, ala ta na pung misa itang gatpanapun, ban munye pu dalan king asad nang San Jose. Para pu kareng aktibidades pung makaparikil king asad, malyari kayu pung makipag-ugnayan kareng chapel pastoral na pu ning San Nicolas. Antimo rin pu itang Huwebes, March 20, alas 6 ya pa rin pu ning abak ing kekatamung Santa Misa. Panagkat din pu kaniting daratang a March 21, para king balang Biyernes a pamag-estasyun tamu, kilub ning panaun ning Kuaresma, maganap ya pu iti karin king San Juan Bautista, itang alas 3 na pu ning gatpanapun, at salisi ya pu kanita ing Santa Misa itang alas 5 ning gatpanapun. Ala ta pa mu rin pung Santa Misa keti pisamban itang aldo Biyernes, nune karin ya pu karin king San Juan Bautista. Pasibayu pu, ing misa tamu pu bukas, Lunes anggang Huwebes, alas 6 ya pu ning abak. Ala ta na pung itang misang 5:30 PM ning gatpanapun itang Miyerkules. Para pu kareng aliwa pa pung aktibidades ngening panaun ning Kuaresma, mal-aldo, pangasubling mebie at pung kafiestan da pu reng baryu tamu keti king Betis. Malyari kayu pung manguang leaflets keta pung arap ning office tamu. Atyu la ngan pu karin detang anggang schedule. Ban kanita pu, makatalukit tamu pu kareng aktibidades pu. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia, ing Anak mung Jesus, inagyag na kami kapamilatan ning pamipakit na nung makananung ding kekaming pamagkapilit, ing kekaming pamagsikap ibayu ing kekaming sarili at ing yatu, tairan na kami king tula ning tagumpe, babo ning kamatayan, sakit at dewakan. Bustan mung ing tinape ning kekang Anak, dinan na king sikanan, makisanmetung king pamaylasa ning Ginu mi, ba kami namang makapakirake king keyang ligaya, at patutu king ing kasalpantayanan mi, mayap yang balita ning tula, sala, at bie. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.